Hello, my people. I greet the full house from Untouchable Mama. Hope say una dey fine. Una do well, so una take dey help me take dey share, comment, like. God go bless una. I really appreciate una well well. My people, abeg, make una help me share this video. E dey very important well well. Help me to share. God go bless you as you do. This audio wey I go play for una, na wetin happen to one lady for Naija, for Benin City. This woman, e get three daughter. The first one, I think, is a 13 years old girl. So this her daughter, e dey go school, na secondary school na the girl dey go. So that very day, e dey go lesson. You know say some children dey wey go come back for school, dem go go lesson. So this girl, dem dey live for Akpakpava area. So as e dey go lesson, as e come out, na every day, na when e come back for school, na e take dey go that lesson. So very near to their place wey dem dey live, because the lesson wey she dey go, e dey for Igbesama area. So e say as e waka, as e just waka come out for outside their house, na im one woman come ask am say, "Ah, my pikin o," you know say when somebody ask you something for our country, you no dey feel say maybe fear dey catch you or something like that. You dey think say maybe e wan ask you where e dey go. E say na im this woman come ask am say, "Ah, my pikin, how you dey?" E say e come tell am say, "I dey fine, ma." E say e come tell am say, "Abeg o, I dey go Igbesama area. I no know whether you know the area, you know." So na the girl come tell am, the little girl come tell am say, "Ah, mama, na that area na I dey go so. So we fit go together." E say as the woman take touch am, say dem enter inside car, na there na she come know wetin dem dey do reach. Hey, my people. E say na there na she come know wetin dem dey do reach. E no know wetin dem dey do again. Person wey from Akpakpava, wey dey go Igbesama, na im dem go see for Agbo Park. Wetin this small girl, after wey dem don drop this girl, na this girl come dey tell im mother say, "See wetin happen." E say when dem reach the area, because she no know where dem dey. All her own na she wan go for lesson, she dey go lesson. E say all wetin she come dey hear, the driver come dey talk say, "No, no, this one no let use, this one no let use. Make we just drop am for here, make we throway am for here, make we throway am. Una go hear for im mother mouth. Make we just throway am for here, no let use." E say na im dem come stop. Dem bring the girl comot for inside car. Dem waka dey go, dem drive comot. So this girl no know where she come dey. This little girl no know where she come dey. Come dey cry. As e come dey cry na, na im one man come tell am say, you know say when you see small little girl like that, e dey cry with a book wey e wan take go lesson. At least as adult, you go ask am say, "Who dey beat you? Wetin dey happen?" E say na im this man come ask am say, "Why you dey cry? Wetin dey do you? Why you dey cry?" E say na im the small girl come dey tell am say, "I no know where I dey. Dem throway me for inside one car like this. I no know the area where I dey." Na dem come tell am say, "Na Agbo Park na you dey." The girl no know where be Agbo Park. Say na the man come say, "So you mean say you no know where you dey?" Come say, "No. You get your mother phone number?" Na the little girl come talk say, "Yes, I get my mother phone number." The small girl, e program im mother number for brain. You know say some people dey like that, wey go just get all those number for inside their head. Say na dem come call im mother. When dem call im mother, na dem come tell am say, "Ah, your child dey this side o, e dey for Agbo Park o. E dey cry, see wetin e explain to us." Say na im mother from that side come enter bus, come Agbo Park. My people, una be careful o, because especially nowadays now wey be say election, this one, all these people wey dey, hi, na wow. Like say this small girl now, say im mama, like say this small girl na im head no come gree make dem come use am. Im mama, wetin e for tell im life, wetin e for tell im, wetin e for talk say e use pikin of 13 years old take do? Pikin go, make e wan go lesson, make e come back. Hey, na e go see himself for Agbo Park. Dem don be dey carry am dey go. Imagine like say dem come pass that area, dem come go throway am for inside one bush. How the small girl wan take find himself come out? God so kind. Dem come still leave am for area wey e be say agbo park, people go see say person dey, or maybe dem carry am, dem go throway am for one kind area for night. Hi, Jesus. My people, una be careful o. Una be careful, especially even adult sef. People come dey fear for the country, because the country sef, the way wey e come be, because dem believe say dem wan use person say do money ritual. Na money na dem dey find dey go. Dem no dey use their body. No be say dem no get body o, no, dem wan use another person. This small girl na innocent child, like say e head no strong, say God no dey with am. No be as we be dey talk am, we for dey talk am, my people. Me, I put am, make una listen to im mother when she dey explain, when she explain this audio come out. My people, help me to share, make people take know say wetin dey go on. No be say dem no know, but e still dey go on. Na God na im dey help our children. Na God na im dey help person. Just a child to go lesson, na im this one be happen to am. This one happen last Friday. No be this one, the other Friday wey pass, na im happen. Make una listen to her mother. Good morning o. Abeg, make una help me thank God o for wetin God do for my life. My first daughter, Peace, she dey go lesson o on Friday last week. She dey go lesson, na she see herself for Agbo Park. The aunty come call me say he no see my daughter o. Na I tell am say my daughter don comot for house dey go lesson since after 3. Say he no see her for lesson. I say my daughter don go lesson, say he no dey. Na I say okay, make me go find her. See me dey go, somebody just call me say, ah, make I come Agbo Park o, my pikin dey cry o, make I come carry her. I say, wetin e go do for Agbo Park? Person dey go lesson close to my house, wetin e go do for Agbo Park? Na I say okay, na I come enter motor, I come call our pastor, I come tell our pastor say see, see o, because na church na she for dey do the lesson. Na I come, because I don already call my pastor say whether she dey church. My pastor say she no dey. Na I come call am say, ah, somebody call me say e dey Agbo Park o. Na I come run go Agbo Park near our former church for Cathedral, our headquarter for Cathedral. As I reach there, see Peace o, e eye don dey red, don dey cry. Peace, wetin you find come here? You wey dey go lesson close to our house, wetin you find come Agbo Park? Na my daughter say, ah, he dey go lesson o. Na one woman stop am for road say where Igbesama dey. Na he come tell the woman say na Igbesama he even dey go, so make dem dey go. Say na so he take see himself for Agbo Park. How manage? Na he come tell me say only wetin he hear. Say dem come dey talk for motor say make dem stop am, make dem stop am, make dem stop am, make dem drop am for there, make dem drop am for there. Say he no let use, make dem drop am for there, make dem drop am for there. He say na dem come take drop am. Say as dem just move, na there he eye clear. He no come know where he dey. Na there he come dey cry, dey cry o. Na one man come ask am say wetin he dey cry for? Na he come say he no know how he take reach here o, he no know where he dey so. Na dem come ask am say where he from come? Na he come talk say na Akpakpava he from come o. He be dey go lesson for Igbesama, he no know how he take reach here. Say one woman ask am question, na that one he remember reach. Na dem come talk say, ah, say we thank God for him life o. Na dem come take carry am put for motor, go drop am for Rama Park. Dem come call me, come dey tell me say my pikin dey Rama Park o, make I come carry am. Na I come take go carry my pikin come house. I come run carry am go give our pastor. Our pastor pray for am. I no know wetin dem don take touch him body. Na our pastor come pray for am. Na I come carry am go house o. On Sunday of it, na we go do thanksgiving. No be small thing wetin God do for my life. Wetin God do for, wetin I for talk? Na now I wan born pikin wey go reach 13 years. Na now I wan born pikin wey don enter secondary school. Wey we say we no dey born again, three children don do. Na now I wan come dey born pikin again. If say dem come carry am comot for this, comot for Benin patapata, how we for dey do? Dem say na you dey reign for Benin, na missing children. Adult go miss, children go miss. Either Yahoo boys dey pay people make dem go bring dem come for money ritual. Election dey ground. So so loss loss. As I dey speak with you now, mother dey find three children, first, second, third. Three children dem dey find am now, dem never see am. E dey news now for EBS, ITV, dem dey find the people, dem never see am. Na so one pikin dey play for front of house, the woman dey cook for backyard. Before he come outside for inside house, he no see pikin again. Till now, dem still dey find that one again. Wetin we for talk? Wetin I for talk say I no see my daughter again? Him papa no dey travel, travel, he travel. Wetin I for talk? Wetin I for talk? Say pikin wey dey go lesson, e no come house again. Wetin I for talk? My sister, make una help me thank God. Make una help me thank God for wetin God do for my life. Make una help me thank God. Na wetin I just pass through last week Friday here. I nearly mad o. As I dey run like a woman, dey find my daughter. I thank God for my life. God has done it again, and He will always do it for us. Na Now this one, we no go hear bad news. Any plans of the enemy concerning our family, dem go use their head carry am. We no go run helter skelter. Our brothers and sisters, we no go run helter skelter o. We no go hear bad news over our loved ones, all over our brothers and sisters. Abeg, help me thank my God. Thank my God for wetin God do for me. Wetin I for talk? Thank God. Una thank God for me.